Te oxuk ta komon ta jmalatijunik no'ox avo'ntonik ta jujuntal, bu nakaloxuk ta jujuntal y buch'u xava'ik ti jk'optik, bats'i k'optik tzotzil xkaltike. Ta jmalatijunik no'ox avo'nik, li li' ja' xchibal jvideokutik sventa ti COVID-19 o ja' li k'usi mas xka'ybetik sbi ja' ti coronavirus. Junuk no'ox me avo'ntonik, k'u cha'al yo'taj jpaskutik li li' ja' chkalkutik yu'un ti chamel li' sna' xpuk' batel ta jujuntal vinik ants, xana batel xkaltik. Ja' yu'un chka'itik ta yantik parte, ta yantik lum xkaltike yu'un yakal olem tajek xkaltik. Li' xkaltik june, ta jo'otik xa ku'untuktik mi stak' jpajestik xkaltik, mi stak' jk'eltik sventa mu xpuk' batel ti chamel li'i. Va june ja' yu'un li'i lek oy la xa jkaltik ti skoj ti chamel xkaltik, ti k'usa chjela batel ta jujuntal ku'untik xkaltik. Jech k'u cha'al xkaltik oy me k'usi xlaj jpasulantik o novem xka'itik ta jujuntal yu'un ja' o k'al ti chijat'isaj o chijojobaj oy bu iputik o jutuk ta obal yu'un ba'intik novem xka'itik li jlome yu'un xi ta jpastik xie, xi ta xijojobaj ta jmaktik ti chkaltike, lek ono'ox un. Pe k'usi chopole yu'un ja' li k'al chk'ot ta jk'obtike k'al bu chijve' o oy bu chijxana batel xkaltik o oy k'usi ta jpasulantik ta jujuntale, oy ba'intik ta jpijtik k'al li mexa. Te chkom li chamel xkaltike yu'un jo'otik xa ta jlok'estik ta oy bu te ja' jech ts'a chpuk ta xkaltik. Oy kilojtik chka'itik chalik xkaltik yu'un oy xa yantik chamel chbattake. Ja' jech ts'a xanavem ta, ja' jech ts'a talem xkaltik yu'un jech ts'a tspuk sba batel. Pe li bu lek smelol xkaltike k'aluk chijojobaj o k'aluk ali chijat'isaj ta anile, pastik ta anil xie, li' ta jxuk'ubtik xkaltik sventa te xkom xkaltik, mu'yuk k'usi mas. Yu'un li li' ta jxuk'ubtike mu'yuk k'usi mas te noj chch'ay batel xkaltik mi jk'el jbatik lek xkaltike. Oy xa ta sa'tik ta jun jchi'iltik xkaltik. Li' xa tal ti chamel ta jk'obtike ja' oxi ta jk'opontik jun kamikotik, jun vinik o jun bu jnuk jbatik ta be. Li stuk li buch'u laj jk'opontike ek xe mi li' xa li jat'isaj yu'un te xa la skuch batel xkaltik li jchi'iltike eke. Va ja' yu'un vokol xkaltik k'al te xa chkuch batele ja' ti mi spik sat o spik ye yu'un ja' xa te ch-och batel xkaltik li chamel. K'u cha'al yu'un ali ja' k'u cha'al li ketike ja' te ta x-och batel ta xch'utik va ja' te chbol xkaltik ti chamele. Lek oy jech k'u cha'al laj kaltike, stak' yu'un k'usa yak jnit jk'obtik, k'alaluk ta jnit jk'obtike stak' jsa'betik yan smelol sventa mu jkuxtik ti yan chamel xkaltike. Jech k'u cha'al xkaltik stak' jk'opontik komel xie sventa mu jkuxtik batel xkaltik. K'u cha'al noxtok k'aluk ali ti mi jech ali laj jpastik xkaltik li jat'isaj jeche, k'usi stak' jpastik? Pues bueno, ta jpok lek jk'obtik. Pe k'usi noxtoke muk'un lek ta jpastik k'al ta jpok jk'obtike. K'u cha'al yu'un ba'intik li k'usi xlaj jpastike ja' noj xi ta xka'betik jo' xkaltik li jk'obtike. Y ja' noj jech ta jaxtik ta anil. Ja' noj jech ta jaxtik ta anil, xi noj ta anil xe yu'un lok' xa ti chkaltike. Pe k'usi li mu'yuk ta jnoptike ja' ti yu'un spuk s'a xkaltik li li' ta jk'obtike. Li k'usi lek stak' jpastik xkaltik une, ta xalbutik xkaltik ti sviniktak ti ajvalile, ti doktoretike, ta xalik xkaltik ti jchabej jbatik, ak'o jk'el jbatik ti lek xkabej jbatik xavon xkaltike. Jech k'u cha'al xkaltik k'u cha'al chkale yu'un li k'usa lek stak' jpok jk'obtike ja' xi ta xa'be jo' xkaltik sventa ta lek oy xa ya'lel, ta xa'be xavon, ta sbon lek xkaltik, ta xa'be ta sjunul sk'ob. Ma'uk yu'un ja' noj xi anil ta xka'betike. Mo'oj, yu'un ta xa'be lek xavon, ta spat sk'ob, ta xokon ta sni' sk'ob xkaltike sventa ta xlok' li chamele. K'u cha'al chalike yu'un li chamele ta xcham li vis a mi xka'betik xavon xkaltike. Muk'un ja' to ali muk'un mu xcham xkaltik, xcham k'u cha'al chalik oy bu ka'yojtik, oy bu chalik xi al xalik yu'un mu xcham xi ti chalike, pero mi xka'betik mi lek jpoktik xkaltike yu'un lek xkaltik. Lek oy la xa jk'eltik li k'usi stak' jpastik y xchuk k'usi mu stak' jpastik xkaltik. Ta xkaltik noxtok li k'alaluk k'usi ta jtuntik jujuntal k'usi oy ta jnaltik. Jech k'u cha'al k'usi mas tak ta jtuntik ta komon xkaltike sk'an jpoktik, sk'an jkustik xkaltik sventa mu'yuk k'usi mas, sventa mu xkom ti chamel xkaltike. Yu'un ba'intike k'aluk chij'ojobaje mu'yuk mu xka'tik venta xkaltik te jtiub chk'ot ta mexa o mi ta ti'na o ti bu stak' xk'ot xkaltike. Va ja' yu'un ja' o k'al xtal yan xkaltike ta spik va ja' te chkuch batel. Pe li stak' jpastik xkaltike ta jkustik, ta jpoktik, ta xka'betik xavon sventa ta xcham xkaltik li chamel taje. Jech k'u cha'al noxtok oy ololetik chavil ta na, oy van yixtolik, oy van k'usi yan yu'unik xkaltik. Stak' jkustik, stak' jpoktik lek xkaltik sventa mu xkuchik ek xkaltik. K'u cha'al laj kaltik xa on ta jkoje, chkuchik me ti k'ox ololetike, chkuchik ti buch'u mu'yuktik xa y buch'u mas xa oy sjabilalik xkaltike mas to tsots cha'ik xkaltik. Va ja' yu'un sk'an jk'el jbatik ta komon. Jech noxtok oy li jo'otik cristianotike lek xka'i jbatik, jtsob jbatik bu ep tsobolutik xkaltik. Pe li chalik xkaltik noxtok une ja' sk'an jpajistik xkaltik. Ja' sk'an mu xijbattak, mu ep bu tsobolutik xkaltik. Yu'un ja' te vokol xkaltik k'al tspuk sba batele ta xbattaj ek, ta xjel batel, ta jkuchtik batel ta jujuntal kristiano xkaltik. Ba ja' yu'un xkaltik ti ja' to mi oy bu tsots sk'oplal bu chabat xkaltik, chabat ta manol, chbaman ta ve'e xkaltike, lek xu' xalok' xkaltik. Pe ja' to mi lek ak'eloj abatel xkaltike. Jech k'u cha'al noxtok mi la ipaj xkaltike, stak' xabat, ba avak' abat ak'elel, mu'yuk k'usi tspas xkaltik. Pe ja' no'ox sk'an jk'el jbatik xkaltik, lek jk'el jbatik ta komon. Jech k'u cha'al chkalkutike, ma'uk yu'un ajvalil o buch'u sviniktak ajvalil o yantik doktor xtal sk'elutik. Mu xkuch yu'unik, ep tak yabtelik. Jech k'u cha'al chkiltik ta yantik lum, oy van avilojik ta noticia ti yu'un yakaxil svokolik xkaltik, yu'un toj más xa noj ep buch'u ipik xkaltik, mu xlaj sk'elik o. Va jun li li'i li k'u chi chakalboxuk xkaltike, ta ku'un jtuktik, ta ku'un jtuktik xkaltik sventa xkak'tik xpaj ti chamel xkaltike. Ja' ti mu xana' batel xkaltike, ja' ti mu xkuch batel yan ku'untik ti yan kristiano xkaltike. K'u cha'al laj kalkutike, ja' jk'el jbatik li k'usi laj kalkutike sventa mu xbattaj ek. Ti mi mu'yuk jk'el jbatike, oy van xkaltik yu'un a, pero te chch'ayes batel ti ajvalile, te chch'ayes batel ti doktoretike, mo'oj, stak' jpastik ek, stak' xkak' jpartetik xkaltik ek sventa mu xp'ol batel xkaltik. Va k'u cha'al chkalboxuke, jk'el jbatik ta komon sventa mu xana' batel, sventa mu xbattaj ek. Y ja'uk jech sba xpaj ku'untik, xcham ku'untik xkaltik ti chamele.